Martang yang maita. Upuji upasangap hami guarmu nabadiai ale Tuhan. Imana ditada hami marhite Yesus Kristus si palua hami. Mole atema ale Tuhan. Inaboi hami rak marpungu di bagas joromon. Ima namamuji dohot pasangapon guarmu nabadiai. Di bagas atikio pele Tuhan. Nanaing di jahami hatam nabadiai. Leo mahatiron ni rohadot pikirat tuhami ganup. Asabui jatusi hami jalan dialog kami hatam nabadiai. Marhite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Horas madita saluna. Di siala odope na parjolo sahali ima makobasi hami di huriata na taholongion. Alangkah lebih baiknya molo upata daun hami diri nami. Ia goarhu ima calopad dita Samuel sialagan obar tunatar surat di tikting nanijahan situ atanak kaning. Dainang pangitubu boruhu tahayan jalan atoras nami sonari ima maringanan di siatar. Anggo hami di keluarga hami do bawa hami do boru. Nah berarti lapatan na ima anak sasada manang nanak si mata wayang. Jala sonari hami ima makobasi di huriata di kantor pusat di kantor ni opui eporus. Ima pas dadasia kami jala mungkin ramolo hirana di BG hamu hami namar basa batakon dang bemar pasir-pasir nga berbatu-batu serana godang janggal ba mangido mahami gomos damang dainang pangatusium muna alam dohonon hami calopadita dope jadi odope tiki di hami law marsiajar termasuk taring otuna mar basa Batak. Turpuk jamita dihita di mingguta di pesta Pentakosta na parjolo ima natar surat sian Yohanes biddu 10. Yohanes biddu 10 mamuka mai sian ayat 4 B sahatu ayat 15. Yohanes biddu 10 ayat 4b sahatu ayat 15 ujaho kami ma tuhita saluhuna songonon ma natar surat disi. Aidada sian mulana hupabuai tuhamu ala narap dope hita. Alai nalaho maau nuaing manopot na marsuru au jaladang adong manang ise hamu manukun au nalau tu dia doho. Lam dok tahero hamuna ala hudok songoni tuhamu. Alai namandok nasitong doau tuhamu ulimuna doi iyalahu au ai out solaho au dang naro pangodiani manopot hamu alai anggolaho au suroku do ibana tuhamu. Anggo dungro ibana ajaranna do portibion taringot tu dosa doho taringot tu hapitoron doho taringot tu uhum. Anggo taringot tu dosa imana so porsea nasida diau. Anggo taringot tu hapitoron imana lao au manopot damang jadi dangbe idau muna au. Anggo taringot tu uhum imana hona uhum iduk ni portibion. Godang dope nian sidohonoku tuhamu. Alai dang tarbuak kamu dope inuai. Alai dung roto dia sitongan nani dok odeng. Togihonon ni ido hamu tu bagasan nasa sitongan. Aidang adong si hatahonon na sian sadirian na binegina ido hatahonon na. Bari tahonon na do tuhamu nanaing masa dope. Pasangapon na do au. Ai jaloon na do na diau. Laho mamaritahosa tuhamu. Saluhut na diamai diau doi ubahin na hudok. Jaloon na do na diau laho mamaritahonosa tuhamu ido dianggo sahana. Hurian itu hatanan ya holongan di bagasan ngulut tahun pasti do masa paruk kilon. Yalau sukuma tuhamu saluuna martudu majohita ise nasohea makadopi paruk kilon. Pasti dah ngadong. Di tonga-tonga ni paruk kilot tai mungkin rahya tadokon. Ale Tuhan, buasa tadi konom mau. Tuhan, kenapa saya harus menghadapi semua ini? Ale sasitong na damang dainang. Dakea di tadi kode batahi tadi bagasan ngulut tahun. Sedetik pun tidak pernah.
Ai hita do na manutup roha do pikirata. Ai holan lomo tasabing do na tai huton. Alani ima gabedang dipakilala rohata balgani holong na sian debata. Jala sasitong na debata mangurupi hita. Di bagasan ngulut tahun ima marhite todi par badia. Na mangaleho bisuk, na mangaleho gogo tu hita saluhutna. Adong sada ilustrasi songonon damang dainang. Di sada tiki adong masalah na poso bawa. Dititip ma ima molo di botohamu kotak ni pita semat molo marnatal akaremaja na poso. Di bahem ma di jabuna. Lepas setahun kemudian ditiki di payas imana jabunai tarsipak imana ma kotakon. Tarsipak jala di bereng ma godang do hepeng di bagasan kotaki. Sasitong na ngagoyang be iman nai, ngagoyang be aprosyawon na. Alana di bagasan hati hai, dang adong be hepeng siti opon na. Songo dia be ibana lomangan. Tapi saya marpikir ibana, di buam matu bagasan tangyang, bohatu tuot Tuhan. Ngamale au. Ale hepeng ni halak don, hepeng ni dong aku don. Jadi beberapa saat kemudian, di pasahat mah, tu dongan na pengurus na poso. Atik pe di tahun ni mana male ibana aladang adong be hepeng siti opon na. Ima sada contoh perbuatan, ima sada tada na olo mabege na olo mangulahon panogunoguon nasian todi par badia. Alani ima didoko todi par badiaido nama dongani hita. Todi par badiaido nama nogu-nogu hita. Na mangalehon pangapulio tu hita. Jadi nagabe suku-suku di hita ahado lapatan ni. Molo hobar tuturpuk tahun Yohanes 10 ayat 4b atau 15 secara konteks ima taringot tu pangajarion ni Tuhan Yesus tua kasih sianna. Ima nala nanaing laho Tuhan Yesus mandapoton amanai. Jala akasih sehan neima na manguduti, na meneruson yang melanjutkan tugas pekabaran Injil kemanapun mereka akan pergi. Dan secara tidak langsung di turpuk tahun di patari daud do di patu duot do tuhita adong do habiaran di bagasan rohani akasih sehani. Alana naing ditadikon guru naima kasih sehani. Yesus sebagai guru dari para murid akan meninggalkan mereka dan para murid pun takut. Apa yang harus dilakukan? Jalan nunga di bota kasih seani dang namura-mura namangi huton. Dang namura ima papatarhon barita nauli. Alenang pesongoni di patolhas Tuhan Yesus do tua kasih seanai. Molo na naik tu surgo ibana. Ima songo sadadalan laho parade inganan dan dumenggan di surgo tu akan aporsea di debata. Alani ima dilehon tondi parbadia tu aka siseani. Diturunkan Roh Kudus kepada para murid. Bukan diturunkan tanpa sebab oleh Tuhan. Roh Kudus adalah tanda kelanjutan. Tanda bahwa Tuhan menyertai kita tanpa batas ruang dan waktu. Lapatan nama nang tu dia pehita, sai donganan ni debata hita marhite todina ima todi parbadiai. Todi parbadiai mana mangalehon pangapuliot tu hita. Roh Kudus yang memberikan semangat kepada kita. Dina adong pe paru kilon di tonga-tonga ni ngulut tahun. Dina adong pe abo ni roha na masa di tonga-tonga ni ngulut tahun. Talumobi dina masa sonarion ima pandemi COVID-19 sia. Sai donganan ni debatado hita. Sai di papuli debatado rohata. Asa lam balga, asa lam patar pakirimun. Di hita na maka persiai debata.
Jala molo danga dong to di parbadia damang dainang, danga dong pangatusyon na sikop di hita taringot tu hadirion ni debata, taringot tu aha do tujuan ni ngulut taon. Molo holan pikirata sabing do tai huton, dang rade hita, dang olo hita, mangalehot dirita asa ditogu-togu to di parbadia, dak taboto tu dia hita, dinanaing mamolus ngulut taon. Jala todi parbadiaon namang dainang ima todi hati goran. Todi parbadiaido namang lehon hatorangat tu hita. Taringot tu hati goran, taringot tu hasitongan, taringot tu songo dia do hita mamuji pasangapon goar ni debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Jala todi ima sadatada kasih Allah yang tak terbatas oleh ruang dan waktu. Alani ida mang dainang. Molo nunga ta porseai ngolut taon didongani debata marhite to dinai ikon patardoi di tonga-tonga ni ngolut taon. Unang olo hita dirajai habiaran. Tos itu tudo habiaran imas songo sadatada ni hajol maun. Manang ise pehita dang mungkin dang adong habiaran di tonga-tonga ni ngoluna. Alay marhite turpukon. Di patohlas tuhita, di naroto di parbadiai imas sadatada tuhita. Nanaing dohonon debata tuhita unang polabe mabiar hamu. Jala molonunga taha poseai ngolut taon donganan ni debata, ngolut taon ikon boido gabe dalan haroroni pasu pasui. Todi parbadia roto akasisean ima gabe sada tada padonganion nasihat debata laho mamaritahon barita nauli. Molonunga didokon mamaritahon berarti dang hola tu diri nabe. Alai tu nasa jolma dohot tu por tibion. Jala molonunga ta porseai donganan ni debatahi ta marhite to dinai ikon lamar bisuk hita manang ise pehita dinanaing madalani ngolut tahun. Isarana songon pandemi sa COVID-19 siyaon. Pasti do hita mabiar di tonga-tonga ni ngulut tahun. Alai molonunga porsea hita tu debata jalanunga disiplin hita mangulahon protokol-protokol kesehatan pos marohata donganan debata do hita. Ima sada contoh. Contoh nasing. Onna mara mungkin lebih cocok tu dongan niba remaja na poso. Apakah dilarang bermain game? Tentu tidak. Nggak ada yang melarang main game kalian, tidak ada. Ya kalau orang tua melarang ya sudah sewajarnya. Dan juga banyak yang bisa mengharumkan nama Indonesia ini dengan game. Tapi pertanyaannya adalah, siapa yang merajai diri kalian? Game atau kalian sendiri? Saya juga main game kok. Tapi jangan sampai game yang merajai saya. Kita boleh bermain game karena tujuannya game untuk hiburan. Tapi bukan game yang menjadi penentu dalam hidup kita. Karena terkadang kita lebih pentingnya main game daripada makan. Lebih pentingnya main game daripada belajar. Lebih pentingnya game daripada pertemanan. Kalau kalian sakit kawan-kawan bukan game itu yang jenguk kalian. Tapi kawan-kawan kalian sendiri. Kalau kalian butuh apa-apa nanti dari gereja, bukan game itu yang datang ke kalian. Tapi amang inang sintua dot amang calon guru yang akan datang ke kalian. Manang ahapin amasa di tonga-tonga ning ulut tahun, apapun yang terjadi, asonangan songo dia pena adong di tonga-tonga ning ulut tahun, paru kilon na songo dia pena adong di tonga-tonga ning ulut tahun, ikon tapagomos madirita, asa di parugo itu hani hita, marhite to dinai.
asa lampatar, asa lamar bungaran hatani tu hatai di tonga-tonga ni ngulut tahun. Selamat hari Pentakosta madi tasaluhuna, marlas ni roha mahita ala nunga di lehon debata ima todi hati gorani todi parbadia martangyang mahita. Mole ate male Tuhan di bagas atikyon malas ni roha hami di narak marpungu hami di bagas joromon di hari Pentakosta na parjolon. Mole ate ale Tuhan ala nunga saur todimi todi parbadiai di tonga-tonga ning ulu nami imana naing mangapuli roha nami na mga leon hati gora tu hami di naing mamulus ngulu nami. Homatok tong ale Tuhan nama dongani hami manang ahape nama sa di tonga-tonga ning ulu nami yon ale Tuhan saluhu nai pasat hami tu bagasan tangyang nami tuho. Sosongoni pele Tuhan malas ni roha hami di siala na martaba umur ni ruas ni huriam suang songoni pe aka ulang tahun pardonga sari peon ale Tuhan. Leo matuna sida ima habisuhon hai pason asa boi di umur nai baru gak bisa ada parningotan di nanaing mangulaon hatam na badiai jala lamar bungaran hatam na badiai di tonga-tonga ni ngolu ni nasida. Sosongoni pale Tuhan hubak kami do tu bagasan tangyang namion ima huriam HKBP parbubu na yang holongi hamion. Leha matu hami hasadaun ni rohali Tuhan. Talumo bini nama asa pandemi COVID-10 siaun. Asa boy hami marsi togu-toguan, asa boy hami patuduhon. Pakirimon na balga holat tuho ama nan yang holongan ni rohanami. Dikijang ni salu nai pele Tuhan, pardosa na godang do hami. Jumulo masih sa saluhu nai, asa tama hami gabe haboran di pasu-pasu mi. Marhite gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin.